And hi again. So, adi na naman ak, Kes. An easy ganap ko sa buhay kay nagnilagalag na naman kami. So, adi kami yana sa Laoang, Northern Samar. Kana mga paragkapot banner. Lagalag naman, Karil. Ma'am, pag mag-visit ka pa, Ngan an ako man didi kaurupod si Ma'am Karil, tapos an akon team sa Laoang. So, naglagalag muna kami for a bit, then, a bit. Ano, bet med? Well, adi kami yana sa Unay Beach san Laoang. So, nagkadi kami kay di pa man nakakadi si Ma'am Cars. So, lalag muna kay human na an amo duty. Pag-abot ko talaga sa mga mini vlog ko, kaboring ko mag-istoryahan, no? Do, bayton, balik it, di bali, kaupay nga didi sa Unay Beach kay white sand siya ngan pino an kanya baras, parang ala Boracay ang datingan. Erts, mala man ito. Nakaabot na sa Boracay pero waray pa gad. Kunta man soon. Kalarin. Di bali, di man ini ako first time na nahingada ak sini nga beach. Pero may mga nakikita kong bago, like mga bago natindog na cottage, tapos mga rooms na pwede kang mag-overnight or mag-stay in camp. So, padayon la gihapon an amo paglalakbay, pakadi sini nga part sa Durho. May-on didi, ano, pariguan, tapos may-ada didi sanda nga dayan. Ngan, share ko lang din. So, didi ako nakapag-celebrate san ako birthday. Kay gin-surprising ak san ako team. Tapos, may dara sara nga cake. Kasi iton nga cake, diri ak nakakaon. Kay sara ta nagkaon sa iton nga cake. Pala ng ano, ng ano ka baya? Ano? Ma'am Karil, lalag pa! Ngan, diri la gihapon mawawara an nagsasariling sikap na babayi na makapag-take video na magsayuan. Di ba, ka-office an view, ngan, ayan, nagmo-moment na ak, Kes. So, bisan mapaso, go lang. Ngan, pagkahuman namo sa Unay, nagkadi na kami sa simbahan. And fast forward, so nag-get ready with me na ako, guys. So, adi ako yana nagpaplastar san ako face lock kay karaot naman la. So, di bali, ti pauli na ak sini, ngan nagpeprepara na sa ak sarili. Ngan, may ni an rason na kay permi ako late. Kay nagkadamo san ginbubutang sa kahimo, kalambors. Ito, mala man makikita ito nakausayan mo na mahilmit ka man niyan, di ba? So, depende la ini sa mood, sa pagtag-ayos sa sarili. So, yana, nasa mood ako, kay gin-ayos ko an sarili ko. Ngan, tsada, nasasampa na ako kay mauli na ako, so going na ako pa Rawis. See, ito ang sinasabi ko. Ayos na ayos ka sa sarili mong pagmumuka, naka-helmet ka man ta. O, di ba? Di man ta maimod na imo kahusayan. Pero okay la. Ngan, biyahe na ak, Kes. Kaso, naghinay-hinay ak kay waray ak gasolina. So, diri kit magpinaspas kay waray diri gas station. Ngan yarn, chill ride la muna an babaeng ito kay pag magpaspas ngani ako, ti patay, may kadusok sini nak scooter. Ngan, thanks to Lord kay nakapag-gas ak gihapon ngan inabot ako gas. So, inabot ak gihapon didi sa Makiwalo, Mondragon. Inagi ak muna ngadi sa simbahan san Saint Clare. Sini man na part, akala ko nga na-stop ko na an ako pag-video kasi gin-imod ko pa sini ak cellphone nga ginpindot ko an stop. Kaso di pa ngay-an. Di bale, it's not intentionally na nakuhaan ko ini nga video. Di bale, may nag-apiki didi sa ako nga tatay na, nga nangangaro siya bulig pampalit bulong. Parang relatives niya na adto sa hospital nga pinakita niya an papel sa ak. Wala pa ini. Salamat, kuya. Salamat. Ngan pakatapos na mag-istoryahay ni tatay, so naghatag man ako small amount na makabulig man lamang ak. Pakatapos adto, kay kinuha ko sa ak bag an ako cellphone para mag-recording, irog sini yana ho, na naka-helmet ak kes. Didto ko nalaman nga naka-continue pa ngay-an adto na pag-video. Siton may nag-apiki sa ak. Di bale, halaba adto day na video, gin-cut ko na la kay puro black. Tapos, an ruta ngadi pakadi sini na gintatadukan sini nga simbahan. Ngan magpapasalamat gihapon na safe ako sa ak biyahe tikang sa Laoang, Rawis ngan onwards. Kasi kanina, may ito na, wara na talaga ak gas ngan wara ak may naagihan na gas station. So, praying ako na, "Lord, kunta makaabot man ako. Makaabot ako sa Mondragon para makapag-gas ak or San Roque man la." And may ito, nakaabot ak gihap, maupay la. Ngan papasalamat gihapon na sa pira ka adlaw ko nga duty sa Batag Island, which is harayo ito na lugar, safe ak ngan wara gud sakit while on duty. Bisan ini nakaka-stress na ako job, nagpapasalamat gihap ak kay naabutan ko an mga lugar na diri ko pa nakakadtuan. Kun baga, lalaban para sa ekonomiya. Kay kailangan nato an trabaho gihapon ngan. Thank you, Lord, for everything na din. So, yan, after ko mag-praying and realizing na dapat slow down nato ini-enjoy ang life, it's not only the scenery you miss by going too fast, you also miss the sense of where you are going and why. Di ba? Nakuha ko gad la iton nga quotes. Ngan hanggang dito na lang ang aking mini vlog. So, i-share ko la ak favorite quotes na, "Take every chance you get in life because some things only happen once." Bye!